US atu lio i boruak a cang cuahmahmi he pehpar in cungah dai kho lomi cu same-sex marriage kong a si. Cucu government nih legal tein a onhnak kong he pehpar in Laimi nih kan hmuh ning dan cu biaknak mit in kan zoh peng tikah zeidah government hruainak legal timi kha kan ruah lo tikah kan ti lai maw, kan cohlan khawh lo tikah biaknak mit lawng in kan zoh tikah cucu thil kan hmuh ning a dik thlu lo ning le cu he pehpar in kan lak tawnmi cu Sodom and Gomorrah sualnak kong kha a si. Same sex marriage a bik in nu le nu, pa le pa sualnak kha a si i cucu kan lak hnawhchanmi cu kha sualnak kha sualnak vialte lakah a lian bikmi sualnak bantuk in kan hmuh tawn, kan chim tawn. Cucu kan hmurka, kan leidang, kan cabia in a langmi a si. Cucaah hi thil hi hika hin ka van chim tikah cucu a ṭha ka ti duhnak si loin zeidah Pathian nih asiloah Baibal nih an kan cawnpiak ning ah zei hi dah Pathian nih a duh lo cemmi sualnak a si timi kha hi kong he pehpar in cherhchan in tutan ah hin van chim ka duhmi a si. Cucaah Sodom and Gomorrah sualnak ah a bik in same-sex marriage kong hi sualnak ngan bik bantuk in kan hmuhmi a si caah hin mah hihi sualnak ngan bik a si maw, sualnak vialte lakah timi kha tutan ah hin ka tlangtar bantuk in van chim ka duh i hi kong he pehpar in hin keimah nih ka van theih khawh tawk te kha ka van chim ko lai. Bible cacang zong ka van chim lem lai lo. I cuticun ka van peh thluahmah lai i a bik in tutan ah hin pumpak in sualnak a tuahmi an si ah cun Pathian nih a hrawhmi Israel miphun hna he ai pehtlai deuh in a hrawhmi Five City kong ka chim lai. Cu khawh cun pumpak in sualnak ruangah Pathian nih a hrawhmi hna. Cun Jesuh Khrih hrimhrim nih chiat a serhmi khua kong ka chim lai i cun kan theih bantukin vawleicung ah pennak timi hi tampi a rak ṭhang i sihmanhsehlaw amah le a caan te ah Pathian nih zeitindah a hloh hna. Cu vialte cu zeidah timhtuahnak plan a si timi kha timi chungah khan tlawmpal te zong a lenglei ram Pathian nih a hrawhmi hna kong zong kha tutan ah ka van chim dingmi he hin pehpar in van tenh khawh tawk pakhat pahnih te cu ka van tenh lai. I tutan ah ka van chim duhmi cu Pathian nih sualnak timi chungah hin zeitindah a zoh kan ti si ahcun external si loin internal tu kha a zohmi ka si. Cucaah tutan i ka bia ka van chim hnga dingmi a tlangpi kan van cuanh hnga dingmi cu lenglei si loin chunglei sualnak timi kha zeidah a maru a si timi te, Pathian nih a duh lo cemmi zeidah a si, zeiindah ai rak thawk timi te tu kha kan van zoh hna lai. A pakhatnak bik ah kan zoh dingmi cu Lucifer nunnak in kan zoh hmasat hna lai. Lucifer cu sui le ngun in lungvar stone phun sarih in a ṭamhmi a si. Ai dawh tuk i a tawinak in kan chim a si ahcun nikhat cu ai uah cang, phorhlawtnak thinlung a nei. Cu tikah zeidah a thinlung chungah a chuak ti si ahcun I am, keimah timi thinlung kha a nei cang. Cucaah Isaiah chungah kan hmuhmi cu Pathian cungah ka kai lai. Khuadawm cungah khin ka kai lai i ka ṭhu lai timi kha a si. Sertu Pathian kha lonh ai tim. Cu tikah Pathian nih Lucifer cu a thlak timi kha kan hmuhmi a si. Lucifer nih ai van thawkpimi hi zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak a point cu pride, phorhlawtnak a si. Cun cu pride nih a chuahtermi cu influencer timi kha a si. Cucucu nihin vawleicung kan nunnak zong ah hin ai pehtlai pengmi thil a si. Cucaah tutan i ka van chimmi hi a hlan chan, a hlan i a rak cangmi Bible tuanbia lawng si loin nihin modern chan zongah zeitindah cu thil nih cun ram hruaitu cungah siseh, pumpak cungah siseh zeitindah pehtonhnak a nei lengmang timi kha tutan ah hin kan van zoh hna lai. Lucifer nih pride a van neih tikah pride nih a chuahpimi cu influencer a si. Influencer cu Pathian cungah kai duhnak, amah kha a lu cem si duhnak kha a si. Cucaah Pathian nih a thlak timi kha a pakhatnak ah vawlei ser hlan tein Lucifer a thlaknak kha kan hmuhmi a si i cucu zeidah a hrampi a si ti si ahcun pride ruangah a si, phorhlawtnak ruangah. A pahnihnak ah kan van zoh lai. Adam le Evi Pathian nih a ser hna. Eden dum chungah um dingin nawl a pek hna. Free choice a pek hna. Eden dum chungah ei lo dingmi thingthei laimacar ah a chiahpiak hna. Freedom a pek hna. Cuka chungah cun peace, comfort, dai tein nun le comfort tein, zalong tein, a duhdim tein nun khawhnak kha a pek hna. Sihmanhsehlaw cuka chungah boundary a chiahpiakmi hna cu a lai i thingthei cu nan ei lai lo timi te kha nawlbia a pekmi hna a si. Van chim duhmi cu Pathian nih Evi le Adam a ser hna tikah hin kha thingthei kha chiah loin sualnak thingkung kha um loin Eden dum ah khan a thianghlim bakmi dirhmun tein khan rak chia ko sehlaw nihin ni caan ah hin sualnak timi um hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cucu zei ruang ah dah a chiah? Mi hna nih hin an ka daw tak maw? Pathian he an ka ṭihzah tak maw? Sunparnak an ka pe taktak maw? Ka nawl an ngai taktak maw? Timi theih duh ruangah biakhiahnak ngeih duh ruangah cucu a chiahmi a si. Cu ruangah zei ruangah dah biahalnak a ummi cu Satan hi Pathian nih a hloh ko lo, a thah ko lo, a that kho lo maw timi biahalnak hi biblical chungah tampi question a um. Sihmanhsehlaw cucucu Pathian nih Satan cu a agent bantukin a chiahmi a si. A donghnak ah a cang te hnga dingmi cu biaceihnak hmun a phan te lai. Cu biaceihnak ah cu bantukin thil ṭha le thil chia, ceunak le muihnak a um lo a si ahcun biaceihnak tling a si lai lo. Cucaah cun Pathian nih Satan hi a zuah peng i a zuah peng i a agent bantukin a hman timi kha biblical lei ah theologian lei scholar pawl nih hihi hi fiannak an rak tuah tawnmi an chim lengmangmi kha a si. Hika zawn ah hin point awk ka duhmi cu Pathian nih uknak in Eden dum chungah nawl a pek hna tikah cun freedom a pek hna. Cu ve rualrual in tuah hnga ding le tuah lo hnga ding kha a pek hna. Cucucu kan i fian bak a herhmi cu Pathian hmanh nih a hram a thawk tein hin tuah hnga ding le tuah lo hnga ding thil ṭha le thil chia kha Eden dum ah umnak nawl kha a rak pek cang. Cucaah cun vawleicung i hruainak timi zong ah hin ceunak timi lawng hin a um kho lo timi kha a hram a thawk ah kan van pian ding ah khan van chim ka duh i Pathian nawl an ngaih lo ruang ah Adam le Evi cu hi vawlei in ei Eden dum in ṭhawl an si timi kha a pahnihnak ah kan van hmuhmi a si. Freedom timi hi kan van thleidan khawh ṭhan dingmi pakhat hika zawn ah van chim ka duhmi cu Bible nih hidden in Bible nih a langhter lomi hidden story ti an ti lengmangmi cu zeidah a si ti si ahcun Evi a ser hlan ah hin Lili timi nu hi Pathian nih rak ser cang ti a si. Cucu a dik maw dik lo keimah nih cun ka chim kho lo. Sihmanhsehlaw tuanbia story a um i cuka zawn ah thil a cangmi cu zeidah si ti si ahcun freedom kong ah kan langhter ka duhmi cu freedom timi zong ah hin freedom tang ah hin comfort tein duhdim tein le peace daihnak thinlung hnangamnak tein khuasak timi hi peace freedom timi tang ah hin a um i cu ve rualrual in freedom timi tang ah hin cu bantuk in Pathian nih a pekmi hna freedom chung bawng chungah a um lomi cu cu freedom kan ti ko ko zongah daihnak a um lomi a si. Cucu zeidah a si? Lily kha Eden dum in a chuah tikah freedom ai thim. Freedom ai thim ve sihmanhsehlaw bawng chungin ramri kan ti lai cu ramri chungin amah tein zalonnak a duh tikah ai thim i hi vawlei chung hi vawleipi ah khan a chuak. Sihmanhsehlaw cucu freedom a si ve ko. Asinain cu freedom chungah cun daihnak timi, duhdimnak, hnangamnak timi kha a um lo. Ṭihphannak a um. Freedom a si ve ko natein. Cucaah cun freedom timi ciocio ah khan kan van theih dingmi cu cucu a si. Kan van thleidan thiam dingmi cu ram hruainak pakhat chung zongah bawng chungah legal tein tuahmi freedom le legal tein tuah loin mah duhning in a nung copmi freedom timi kha ai dang. Cu pahnih te zong cu thleidan thiam a hau. Bianabia ah US ram kan chim a si ahcun same sex marriage te pawl kha legal in a si lo ahcun legal in a si lomi freedom tein duhning paoh in um a si ahcun khakha kha Kam khat lei ah kan chim a si ahcun daihnak thinlung chungah daihnak hnangamnak a um kho lo. Sihmanhsehlaw bawng chung i a ummi cu legal te a si timi kha thil kal ning ah i hruainak ah kan van thleidan thiam ding ah khan cu zawn te cu van tenh ṭhan ka van duhmi a si. Cun a pathumnak ah sualnak kong ah van langhter ṭhan ka duhmi cu Sodom le Gomorrah ah nu le nu, pa le pa sualnak kha sualnak ngan bik bantukin Pathian nih a duh lo tiin kan chimrel tawn caah hin pathumnak ah van langhter ṭhan ka duhmi cu Noah kong kha si. Kain le Abel kong kha cu ka van lonh tak ko lai. Vawlei cungah practical in thihnak thahnak van i thoknak cu Kain le Abel in si. Sihmanhsehlaw cucu ka van lak lak lai i Noah nun in kan van zoh lai Noah chan puan chukcho in. Noah chan ah khan zeidah cang te kun? Pathian nih ti in a hrawh dih timi kha kan hmuhmi a si. Cucu Pathian nih a hrawh dihnak a ruang cu kha lio chan ah khan vawlei hi sualnak in a khat ti a si. Cu sualnak in a khat timi cu same sex marriage thengmeng kha a si lo. Sualnak violent in a khat i thah dohnak thisen i chuahnak pride violent cucun a khat ti a si. Same sex marriage ruangah Pathian a thinhung tuk le a thah dih hna ti a si lo. Cucaah cun ka van langhter duhmi cu sualnak timi ah hin same sex marriage thengmeng te kha sualnak ngan bik in Pathian nih a duh lo ti bantukin kan ruah tawn. Cucaah cun hika hmun zongah kan hmuhmi cu vawlei ningpi in pei ti in a ṭawl ko cu. Khah sualnak kan timi hi Pathian nih a duh lomi hi zeizei pawl dah an si. Mah cucu Noah nun khan kan van zoh ṭhan ding ah thlalang bantukin van langh i van chim ṭhan ka van duhmi a si. Noah chan a van dih khan zeidah van ra ṭhan? Babel innsangpi saknak van ra ṭhan. Babel innsangpi cu an van sak. Vantawng tiang in kan sak lai tiah vision an nei, timhtuahnak an nei. Van tiang phak ding in inn sak hnga ding timi cu a si kho lomi thil a si. Sihmanhsehlaw cucu zei ruang dah na timh? An ruahnak hrimhrim kha a mak tuk cang. Cu an ruahnak cu Pathian kha hnuchit in kanmah minung keimah timi pride neih ruangah a si kho lomi dirhmun tiang kha sak an i tinh hnawhchanmi kha a si. Cucaah cun Pathian nih a zoh i hi thil hi a si kho lo a ti le an bia, an holh phundang phundang in a ṭhen dih hna. Cu tikah pakhat le pakhat an i chawn, an i theithiam ti lo. Pakhat le pakhat an i si. Khatakhan a ummi kha hmunhma khan pakhat le pakhat zong dohdalhnak a chuak tikah an i ṭhenṭhek. Cuticun khua a pemmi hna nih khan an i van thawh ṭhanmi cu next step ah kan van hmuhmi cu Sodom le Gomorrah khua kha a si. Sodom le Gomorrah khua kha an van dirh, an van sak, an van tlak. Cu tikah Sodom le Gomorrah khua ah hin van langhter a bik in ka van duhmi cu Sodom le Gomorrah khua hi Pathian nih an sual tuk tiin mei in a van hrawh hna tikah hin same sex marriage thengmeng ruangah a si maw timi kha van zoh van van zoh dingah ka duhmi a si. Sodom le Gomorrah khua cu a pakhatnak ah zeidah si ti si ahcun social le commercial center a si. Cun a pahnihnak ah foreign pawl minung pawl kha an zawmhtaih hna. Cun Sodom le Gomorrah khua cu urban life in a nungmi an si. Khet hmimi kan ti lai cu. An khua hi lung lawng tein an sak. Cun lung vampang in ṭha taktak in kulhmi a si. Commercial center a si. Sui lungvar phuntling a chuak. Wine phuntling a chuak. Cu tikah Mirang nih Berlin an ti le khi bantuk restaurant bantuk phunphai kan ti lai cu. Kha bantuk phunphai i ei le din zei kha bantuk tuahnak zongah khan wine lawng tein ti le rawl a hmangmi an si. Commercial center a si tikah a bik in Sodom le Gomorrah cu a rum tukmi city khua pakhat ah ai chuah. Cu tikah zeidah an thinlung chungah a van chuak ti si ahcun a hrampi cu pride timi, arrogant timi, i phorhlawtnak, i uahnak, keimah, kanmah khua, kanmah city nakin a ṭha deuhmi, a rum deuhmi, resource a neimi kan um lo, an um lo ti bantukin khan anmah le anmah te khan phorhlawtnak thinlung ruamkainak thinlung an nei. Cu phorhlawtnak le ruamkainak thinlung nih zeidah a chuahter ti si ahcun ahohmanh nih bia an kan ceih kho lo. No one can judge me. No one can judge our city. No one can judge us. Pumpak in a si ahohmanh nih bia an kan ceih kho lo timi kha pumpak nun tiang in khan a chuak. Pumpak cio an nunnak. Power kha a lian tuk in an van hman cang. Justice kha power nih a tei cang. Cu tikah zeidah a si ti si ahcun a sifakmi hna kha zawmhtaihnak a um. Mikhual pawl kha zawmhtaihnak a um. Khual a rami pawl hna kha mah hihi an khua kha a rum tukmi a si tikah cun urban life in a nungmi an si tikah khua in a rak rami mikhual pawl zong kha zeitindah an hmuh hna ti si ahcun kan city kan khua ah hin hlathlainak phunphai zong an kan tuahmi an si hna maw ti bantuk te tiang in khan ruahnak kha a um ti a si history ning zoh tikah. Bible nih cun a fiantermi cu same sex marriage kong kha nu le nu pa le pa sualnak kong kha a bik in a van langhter i a bik in a van point awkmi cu vanmi pahnih hna nih Lot an van tlawn tikah a inn chung an tlun tikah kha khuami hna nih a inn ah an va kal hnawhnak kong kha a si. Kha pa a sami hmanh kan sualpi lai timi kong kha. Sihmanhsehlaw cu pawl vialte thinlung ai thawhnak cu pride i phorhlawtnak in khan a rak chuakmi kha a si. An i phorhlawt tuk tikah khan zeidah a si ti si ahcun kha phorhlawtnak kha a bik cu pumpak lawng si loin a group in a city in influence a van tuah tikah cun ningzahnak a um ti lo. Midang zeirelnak a um ti lo. Ningzahnak a um lomi nih nu le nu, pa le pa sualnak a si zongah kha pawl vialte kha a khuhchilh dih cang. I phorhlawtnak nih midang zeirel lonak a hrawh dih cang. Kha bantuk khan Sodom le Gomorrah khua ahcun thil kha a van cannak kha a si. Cucaah hika zawn ah hin thil a ummi cu a donghnak ah cu pride nih a chuahpimi cu pa le pa sualṭi zong kha, kiss ṭi, ihṭi zong kha public hmai zongah khan ningzahnak kha an nei ti lo. A donghnak ah vanmi hna nih Abraham sinah an langh tikah khan hi khua hi kan hrawh lai timi kha an chimh. Abraham nih 40 in 30 in 20 in 10 tiang kha nan ngaithiam kho lai maw timi kha nawlnak a tuahmi kha si. Cu rualrual in khan cu khawh in kha vanmi hna kha minung muisam langin Sodom le Gomorrah khua kha zeidah a lawh tiah va lehla dingin an va kal. Cu lio ah Lot nih a hmuh hna i ka inn chungah hin rak i ṭhum u law ti le rawl van ei ta u, van ka hrawmh ta u tiah a van sawmmi hna kha si. Cu tikah kha khuami hna nih khan an van theih tikah khah na mikhual van chuahpi hna kan ihpi lai an ti. Cucaah cun hika zawn ah hin thil a ummi cu zeidah a si? An sualnak pa le pa sualnak timi kha a bik in sualnak a maru a si lo. A maru cu zeidah a si ti si ahcun an i phorhlawtnak, an i uahnak kha a si. Zeitluk in dah kha khuami hna kha an i uah le an i phorhlawt le mi ah zei an rel lo timi kha a si. Khaka i khuapi nih an van chuah hnawh hna, nu he pa he an van chuah hnawh hna i khah kan i sualpi lai an ti tikah kha vialte minung nih khan an sualpi kho hna lai maw? Sualpi kho hlah. Lot nih khan khah ka fanu sualnak a tuah rih lomi virgin te kan pek hna lah a ti ko hna cu. Chim duhmi cu kha khan kha pawl vialte nih khan an sualpi kho lai lo. Sihmanhsehlaw kha pawl vialte khuapi nih an van luhhnawhmi hna kha a root cause cu zeidah a si? An i uahnak kha a si. Keimah, kanmah timi thinlung, pumpak in a khua ningpi in an neihmi thinlung kha rak i uahnak le rak i zumhnak kha cu sualnak cu Pathian nih a hram a thawk tein van ah vanmi hna an i dohnak in ai rak thawkmi pride keimah timi thinlung khan thinlung kha a si. Noah chan ah ti in a hrawh dih hna. Cu hnuah Sodom le Gomorrah zong kha Pathian nih mei in a khangh i a hrawh dih hna timi kha kan hmuh vemi a si. Cucaah cun same-sex marriage thengmeng hi pa le pa sualnak thengmeng Pathian hmai ah sual bik maw? Zeidah cu nakin a rut khawt deuh a si timi kha kan, kan van ruah khawh dingah zumtu kan si bantukin Pathian nih zeidah Khrihfa nunnak ah a duh lo taktakmi amaru si timi kan purhdah khawhnak ding caah hin tutan ah ka van chim duhmi a si. Le cuti si ahcun mah kha a pakhatnak Sodom le Gomorrah khua ka van chim duhmi van si sehla a A pahnihnak ah Jericho khua kan van zoh lai. Jericho khua zong hi vampang chah taktak in kulhmi city pakhat a si. Ahohmanh nih an kan tu kho lai lo tiah ai seihchiah taktakmi city pakhat a si. Pathian zong zei ah a rel lomi kanmah tein khua kan sa kho, kan nung kho, kan i kilveng kho tiah ai ruatmi an si. Mah cucu tawinak in kan chim a si ahcun Pathian nih kha hi ram cu kan pek hna, cuticun ka nawl bia kan pek hna ning tein nan tuah lai a ti hna i Joshua nih a hruai hna i Jericho khua cu nawlbia kuang he khan voi sarih an hel i cu hnu ah zeilo kha thanglawi kha thanglawi kan ti ko lai kha an tum i cuticun cu tluk i a chahmi vampangpi cu a tlu timi kha kan hmuh. Cu pawl vialte cu zeidah a si? Pathian nawl ning tein thil tuah ruangah cangmi a si. Teinak an hmu Israel mi hna nih ti kha kan hmuh i cuka zawn ah zeidah Pathian nih Jericho khua he a hrawh a tlukter timi cu pride ruang ṭhiamṭhiam ah a si timi te kha van langhter ka duhmi a si. Next ah zeidah van cang ṭhan ti si ahcun Pathian nih Ais khua cu kan pek cang hna tiah bia a kamhmi hna a si. Promise a tuah cangmi hna a si. Sihmanhsehlaw teinak an van hmuh tikah zeidah a si ti si ahcun Israel mi hna kha an daithlang cang. Teinak an van hmuhmi nih khan daithlannak a pek hna, mah le mah i bochannak, i zumhnak an van nei colh. Cu tikah Ais khua cu khua fate a si ko. Ralkap tampi kal hau lo, tlawmten va kal u law va tu ko ti kha a si. Ais khua cu an va tuk tikah Israel mi pawl cu an rak thah vir hna, an dawi vir hna. Cu tikah cun Joshua kha a lau tuk. Zei ruangah dah Pathian nih promise an kan pek cangmi pei a si cu? Zeitindah promise an kan pek cangmi hi tihin ai thlen khawh? Zeitindah kan sungh khawh ṭhan timi kha a van ruat tikah Pathian hmaiah a kun i Pathian sinah a hal. Pathian nih a timi cu khah na mi chungah mi pakhatkhat nih Pathian caah devote tuah ding tiah ka timi thil a firtu an um. Cucu Achan nih a fir timi kha Pathian nih Joshua sinah a chimh. Cu tikah thil a cangmi cu zeidah si ti si ahcun Achan le a chungkhar vialte cu hrawh dih an si timi kha hmuh khawh a si. Minung pakhat hruaitu pakhat sual ruangah hin thil ṭhalo tuah ruang te ah hin Baibal nih a charmi cu Israel mi nih sualnak nan tuah tiah Baibal nih a ṭial cu. Van langhter ka duhmi cu hruaitu pakhatkhat kong nih sualnak an tuah tikah ṭhatnak an tuah tikah ṭhatnak an tuah ahcun kan miphun ṭhatter timi khi chim cu kan i foih te Laimi nih. Sihmanhsehlaw sualnak pakhatkhat an tuah si ahcun miphun a miphun thang a chiatter ti bantuk miphun mual a phoh kan ti sin miphun he ai pehtlai lo. Amah pumpak te kha ti ding si ko ti bantuk in khin bia kan chim tawn. Sihmanhsehlaw ka hin langhter ka duh bakmi pakhat a point cu Achan nih a sual tikah Baibal nih a timi cu Achan nih a sual ti lawng ah ti lo. Israel miphun nih nan sual, Israel miphun cungah sualnak a um tiin khan a langhter. Hruaitu an biapit zia mah nih khan a van langhtermi kha a si. Le hika zawn ah Achan nih thil a firmi hi thil fate a si ko. Ai thupmi thil a si kan ti lai cu. Thil fate a si. Sihmanhsehlaw Pathian mithmuh ah tuah hlah u timi kha a tuah tikah cun Pathian nih amah ruangah Israel mi ralkap nunnak a lak. A dawtmi, a thimmi minung hna sualnak a ngei lomi tu kha nunnak a lak i a laka in an thi tawn ko. Cucaah cun hruaitu nun hi a biapi tuk. Hruaitu ṭhat lo ahcun miding mifel a si ko mi zong hi a laka in hin thihnak he an tong ṭheo tawn. Thil fate Sodom le Gomorrah i same-sex marriage neihmi pi kha khapi lawng kha sualnak seh Pathian nih a duh lo tiah kan ruah khawh men. Sihmanhsehlaw sualnak hi vawlei cungah a phunphun a um i cu a phunphun hna cu chim cawk lo a si. Cucaah cun hika zawn ah ka van langhter duhmi cu Pathian nih a duh lomi sualnak he a cohlan lomi sualnak he a tampi dakaw. Pathian a lawmhter lotu vanram kai ding si cun vanram kai khawh lonak dingah sualnak a phunphun a um. Same sex marriage lawng a si lo. Pathian he i ton khawh lonak dingah sualnak he same sex marriage ah cu nun ah a nungmi nang le kei kan si lo hmanh ah sualnak phunphun a dang he a um ko kan pawngah timi te kha van langhter ka van duh ṭhanmi a si. Hika ICE an sunghnak a ruang cu hlawhtlinnak an hmuh hnu ah khan zeidah a si pride i phorhlawtnak nih a zulh Cun sualnak kha thuh a si. Cun Pathian nih hitihin hitin nan tuah lai timi instruction kha nawl ngeih lo ruangah a si. Sihmanhsehlaw Joshua nih cu thil vialte cu a van theih tikah Joshua nih nawlnak a van tuah tikah khan zeidah si Pathian nih zeitindah cu thil in cun restore a tuah ṭhan ti a si ahcun anmah le anmah kha hodah kan lakah sualmi um timi chekhlatnak self examination kan ti lai. Mah khakha an van tuah ṭhan. Confession sual ngaihchihnak sual phuannak an van nei ṭhan. Cun nawlngeihnak obedient an nei ṭhan. Cu tikah ICE khua cu an va tuk ṭhan i an tei ṭhan hna timi kha biapi. Cucaah cun minung kan nunnak hi life is a battle. Everyone has their own battle. Ti a si i pumpak kan si ah ralkap bu kan si ah biapi mi cu mah le mah i check-hlat ṭhan lengmang kha a biapi i ral Khrihfa kan si bantukin zeidah kan lakah a thianghlim lomi a um timi kha biapi mi a si. Hika zawn ah hin Pathian nih a zohmi cu thianhhlimhnak kha a si. Thianhhlimhnak. Pathian nih Jericho khua an tuk tikah khan amah nih instruction a pek ning tein thianghlim tein nan tuah lai a timi ning in khan tuah loin khan unholiness thianghlim lomi thil kha tuah ruangah hi bantuk dantatnak kha Israel mi cungah a tlung. Cucaah cun hika zawn ah cun zei ruangah dah Pathian nih dantatnak a pek hna ti si ahcun thianhhlimh lonak nun ruangah khan a si. Pathian mi hna, Pathian le a zumtu hna minung karlak i pehtlaihnak cu zeidah a si ti si ahcun a bik in thianhhlimh nun a si. Le next ah kan van zoh ṭhan hnga dingmi cu zeidah a si ti si ahcun Nineveh khua kong kha kan zoh lai. Nineveh khua zong hi a hlanlio ancient time modern chan ah cun zeidah a si? City ngan taktakmi a si. City ngan taktakmi a si. Highly recognized city a si tiah ruahmi a si. An i phorhlaw tuk ve. An ram chungah, an city chungah violent in a khat. Justice timi hi a um lo. Justice timi hi an caah hin biakha ah an ruah. Cun injustice timi dinfel lonak tu hi thil an tuahmi tu hi zeitindah a si ti a si cun lawmhnak puai sung tuah bantuk tluk in khin celebration tuah tluk in khin injustice thil an tuahmi hi celebration thil pakhat tuah tluk in khin an i nunpi. Cu tluk in cun Nineveh khua hi a sualmi khua an si. Cu tikah Pathian nih Nineveh khua cu ka hrawh lai a ti i Jonah kha a thlah timi kha kan hmuhmi a si. Jonah bia kha an theih tikah sualnak an i ngaihchih i Pathian nih hrawhnak chungin khan a luatter hna. A thinlung a ṭhumh ṭhan. Sihmanhsehlaw hi vial in a dih maw? A dih lo. Nineveh khua khi one decade a rauh hnu ah cu bantuk thil a rak cangmi khuaruah ning kha bantuk cawlcanghnak kha an rak tuah ṭhan tikah Nineveh khua he hrawh a tong ṭhan timi zong kha kan hmuh. Cucaah cun Pathian nih a hrawhmi hna khua city pawl kan zoh tikah sualnak kan timi hi same-sex marriage lawng hi a rak si lo. Pathian nih Sodom le Gomorrah lawng hi same-sex marriage ruangah a hrawk lo. A panganak ah langhter ka duhmi cu Jerusalem a si. Jerusalem, Israel miphunpi huap he ai pehtlaimi Jerusalem cu Pathian a umnak hmunhma a si kan ti lai. A hlanchan dirhmun hoih in kan chim a si ah khan cun a hlanchan dirhmun hoih in kan chim si ah khan cun ka chimmi kan van fiannak ding caah khan Pathian biakuang kan timi te zong kha khaka te ah khan Pathian a um i vawlei cung pumpi lak ah hin khaka Jerusalem khua i kha Pathian biakuang timi te ah khan Pathian kha a um i khaka ah khan Pathian le minung hna kha an i pehtlaihnak a si. Kha nih a langhtermi cu Pathian biakuang cu kan theih bantukin thing in sermi a si i a chung he a leng he gold sui in cover mi a si. Khaka te khan thi in an peh tawn. Gold cu Pathian kha langhter duhnak kha a si. Thing a langhter duhmi cu a donghnak ah Jesuh Khrih thing in thahnak, vailamtung ah thahnak kha a langhter duhmi a si i kha thi in an thehmi cu Jesuh Khrih a thisen kha a si ko. Cucaah cun ka van chim duhmi cu kha Jerusalem khua te ah a rak a fumi kha Khaka lawngah sual ngaihchihnak tuah khawh a simi kha Jesuh Khrih nih cross ah a nunnak a van pek i vawlei pumpi khamh a si tikah cun khaka hmunhma te lawngah khan si ti loin vawlei cung pumpi ah khamhnak kha personal in cohlan in Pathian nih umpi kan si dih cang. Van chim duhmi cu Israel ram Jerusalem khua ah teh zeidah cang timi kha van zoh hna usih law. Pathian nih a rak huat bikmi hika khua ram ah a cangmi cu hypocrisy timi a si. A dangdang sualnak kong kha si lo. Hypocrisy annih kha religious biaknak lei ah a ṭhangmi Pathian a bia ka hngal bak ai timi an si. Religious upa pawl kha. Sihmanhsehlaw Pathian nih a duh lo cemmi cu kha pawl minung kha an si. Pathian ka hngal a ti ṭung i Pathian duhnak a rak dohtu, Pathian thinlung a tong lotu an si. Hypocrisy. Cu khua cu ram cu minung hna cu zeidah an sualnak a si ti van zoh ṭhan a si ahcun hi vawlei cungah khamhtu ding ah a rak ra mi Jesuh Khrih hmanh a thattu miphun, minung, khua le ram an si. Cucaah cun sualnak kan timi hi a phunphun a um i sualnak lak hmanh ah hin kha Jesuh Khrih a rak thattu Jerusalem capital mu kam khat lei ah Israel miphun hna khanih khan Jesuh Khrih kha an rak thah. Cuticun sualnak hi a phunphun in a um i zei sualnak dah a ngan bik timi kha hika hmun ah hin keimah nih cu sualnak cu sualnak cu a ngan bik timi kha chim kai timhmi a si lo i sihmanhsehlaw Laimi kan concept ah Sodom le Gomorrah khua kha kan van lak i hihi Pathian nih a huat bik khun a duh lo bikmi sualnak a si ti phunphai in kan concept ah tampi a lut in ka hmuh. Cu ruangah tutan ah zei bantuk sualnak hi dah Pathian nih a duh lo timi kha sualnak phunphun hi city panga in hin ka van langhtermi a si. Cucaah cun Jerusalem khua cu ai ṭhek, a rawk, an miphun an vakvai dih timi kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Le hika Jerusalem Israel miphun rawhralnak kong ah hin pakhat te tenh ka duhmi cu zeidah si Judah le Israel an i ṭhennak kong a si. Siangpahrang tampi an chuak Israel chungin Saul, David, Solomon an chuak. Cu tiang cu ram ṭha tein an hruai khawh. Sihmanhsehlaw Solomon a fapa Rehoboam chan in Judah le Israel cu ai ṭhen timi kha kan hmuhmi a si. Unau 12 chuak te bak kha an i ṭhen i ram kip ah sal an va tla timi kha kan hmuhmi a si. Cuka zawn cu tuanbia a sau deuh caah hin a dang tein hi Judah le Israel an i ṭhennak zawn te hi a dang tein van chim khawh kai van zuam te lai i cu pawl vialte cu zeidah si? Pathian nawl peknak nawl an buar ruangah Pathian nih a hruai hna. Egypt ram zong in a hruai hna. Pathian nih a phunphun in lam a hruai ko hna nain Pathian an kaltak ṭhan lengmang ruangah Pathian nih dan a tat hna i Babylon sal ti bantuk sal a phunphun ah a kumkum in a hrem lengmangmi hna kha an si. Zeitluk in dah a kumkum in sal an tlakmi kha a fah. Zeitluk in dah an tuar. Cu sualnak pawl cu zeidah a si? Pathian khan kal ta kanmah tein kan nung kho kan kal kho ko ti ruahnak a um lengmang ruangah anmah tein Jehoboam kong kha ka van tlawmpal te ka peh si ahcun anmah tein Pathian kha kaltak in khan caw in sermi Pathian kha an i ser ṭhan. Cu bantuk ruang ah siangpahrang an van si tikah pride nak an nei. Cu bantuk ruangah Pathian nih sal ah kuat ṭhan lengmang mi hna kha a si i sualnak kan timi a hrampi hi zeidah a si? Kan zoh a si ahcun pride. A bik in i phorhlawtnak keimah timi thinlung kha a si i cucaah cun same sex marriage a va si lo thengmeng te zongah cu bantuk nun in kan nun thengmeng lo zongah A biapimi cu nitin kan nunnak ah hin zeitindah cu pride timi i phorhlawtnak cu Pathian kha ka herh lo tiin hnu chit riangmang in Pathian kha kan nunnak in chuah in zeitindah cu pride cu kan nunnak ah khua kan sak. Kam khat lei ah zumtu ka si le Pathian ka ṭanh tiin Israel mi hna, religious person, Farasi mi hna bantuk zong in khan Pathian ṭanhnak bia zong kan chim thluahmah khawh ko. Sihmanhsehlaw kan chungah Zeitindah mi pakhat le pakhat cungah treat setsannak kan tuah? Kan thinlung taktak a maru taktak ah hin Pathian he pehtlaihnak ah hin kan thinlung hi a dik maw dik lo timi zong kha hi Bible thil sining story nih hin an kan hmuhsakmi a si. Phundang tein van langhter pakhat ka duhmi cu Capernaum timi city pakhat kong hi a si. Hi Capernaum cu Galilean rilikam hrawngah Jesuh Khrih cu thawngṭha a rak chim tikah hin hi khua ah hin khua a sak cemnak a hmunhma a si. Peter zong hi a inn cu hi Capernaum ah hin a si. Inn le lo ai neihnak. Jesuh Khrih khua a sak biknak, thawngṭha a chim biknak, miracle khuaruahhar thil a tuah biknak, mizaw kezeng a damter biknak khua cu hi khua hi a si. Jesuh Khrih kha mithmuh tein annih nih cun an i naih. A bia an theih. Sihmanhsehlaw an nunnak ah an cohlang kho lo. An cohlang kho lo. Voikhat cu ralbawipa pakhat kha a fanu te a fanu te kha a thi. A thi i cutikah Jesuh Khrih kha a rak fuhpanh i kha Bawipa ka fanu te ka van damter ṭhan ko timi kha nawlnak kha a rak tuahmi kha Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Hi kha pa nih khan a timi cu kei zong ralbawi ka si bantukin nawl na pek a si ahcun zei thil paoh na tuah khawh dih ko timi kha ralbawi sinak structure sining in khan Jesuh Khrih zong kha nang zong nih hi thil hi na tuah duh si na tuah khawh ve ko timi a zumhnak a ngan ning kha a langhter. Cu tikah Jesuh Khrih nih a fanu te kha a damter timi kha kan hmuhmi a si i nangmah bantuk in zumhnak a ṭhawngmi pa he timi kha Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Mah cucu hika khua a cangmi a si i chim duhmi cu hika khua Jesuh Khrih nih miracle phunphun a tuah ko na tein Jesuh Khrih an zum kho lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih zeitindah a ti hna ti si ahcun Sodom le Gomorrah nak hmanh in a zual hma deuhmi rawhnak hika khua nih a tong lai tiah chiat a serh ka khua hi. Chiat a serh i hika khua hi midang ram zong nih van rat ruangmang in an tu lo. Sihmanhsehlaw hi Capernaum khua cu chiat a serh 7th century 8th century hrawng in a rawk a loral a loral i Nihin ni ah minung an um lo. An ṭhektak vir. Amah tein a loral ko. Jesuh Khrih bak nih a chiatserhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih miracle a phunphun zong a tuah ko. Mizaw zong a damter ko hna. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha i bochan loin, zumh loin, mah duhning in lam i hrui in khua an sak an nun tikah Jesuh Khrih nih cuka zong cu chiat a serh. Cucaah cun sualnak kan timi kan thinlung chungah kan i nunpimi khuaruahning, nunning, ziaza, lungput hi minung kan nunnak ah hin a hrampi, the center point a si. A lenglei i external kha a rak si hrimhrim lo. Internal tu kha a hrampi a si timi kha tutan ah hin van chim ka duhmi a si. Pumpak nun in pakhat ka van lak a si ahcun David siangpahrang pa kan zoh a si ahcun David siangpahrang pa nih a ralbawipa Boah kha khah ka rangleng ka ralkap zeizah dah an um timi van check tuah milu van rel tuah a ti tikah mah cucu a um dan cu book keeping ca lawng ah si loin self relying le mah le mah i ngatnak cu khawh cun pride timi mah le mah i phorhlawtnak zeitluk in dah ka rangleng le ka ralkap hna he an si an ṭhawn cang timi pride thinlung in khan David siangpahrang pa nih ka ralkap hna milu rel tuah a van ti tikah cu pride timi te cu Pathian nih a doh cemmi a duh lo cemmi a si caah Pathian nih David cu option pathum a pek. Na ram chungah famine maw ka tlunter lai, asiloah rai plague dah ka tlunter lai, asiloah ral he tuknak ral nih rak tuk nak maw ka tlunter lai tiah pathum option a pek colh. Pathian cu dawtnak a ngeimi a si kan ti. David nih hi milu te van rel tuah timi hna cu van ruah ah hin a sasawh thil te khi a lo ko cu. Phorhlawtnak hmanh van siseh law action ngaingai in mi va thah le minawn kha a si lo. Sihmanhsehlaw tuni caan ah chim ka duh cemmi cu zei hi dah a maru cem a si timi kha a si. Pathian nih a duh lo cemmi cu thinlung chungin ai rak semmi pride te kha si. Lenglei tuahsernak nakin khan. Cucaah David nih ai thimmi cu Maw Bawipa rai tu hi ka cungah rak tlunter ko tiah a ti. Zeiruangah mercy zaangfahnak in a khatmi Pathian na si. Cucaah cun plague tu hi rai tu hi rak tlunter ko tiah a ti. Zeiruangah dah zaangfahnak in a khatmi na si a ti duhnak le plague tu hi ai thimnak a si. Hi chungah mangṭam le ral kut in thih le rai in thih ah hin Pathian nih duhthimnak kan pe sehlaw zeidah kan i thim hna? David nih plague ai thim colh. Zeiruangah nang cu zaangfahnak in a khatmi Pathian na si a ti. Plague cu chikkhat te rai cu a tlung i minung thong 70 nunnak a liam. Chikkhat lo te ah a lo colh. Ral an si ahcun ral kut in siseh law ral nih an rak ra lai, an thah an nawn hna lai, an hawng an hlek hna lai, an thisen an chuah hna lai. Kha tikah khan ral nih cun mercy nak zaangfahnak thinlung ngei loin mi an thah nawn hna lai, an thih ning a fak lai. Cun a caan zong kha a rau deuh kho, harnak kha a fak deuh kho. Cucaah famine a si ah khan cun a kumkum in a rau kho. Plague cu chikkhat te a si, rai tlunter kha cu. Khata khan Bible ca kan zoh si cun fiang deuh in kan hmuh khawh lai. I a tawinak in ka van chim. Rai a tlunter tikah minung thong 70 nunnak a liam. Hika zawn ah David nih pride timi a neihnak thawng tein amah minung pakhat hruaitu pakhat ruangah innocent people Israel mi thong 70 an thih cu a fak tuk cu. Cu tluk in pride timi hi Pathian hmai ah pride timi Pathian tel loin keimah tein ka tuah khawh ko. Keimah hi ka sang bik timi Pathian kha hnu van chit kha cu ṭih a nung tukmi thil a si. Cucaah cun zei thil kan tuahnak poah ah pride phorhlawtnak timi hi a phunphun cuka chung zongah cun kan chimrel lomi chungah hin kan nunnak ah a rak chuak khomi a si. Mah cucu Pathian nih a duh lo cemmi a si. Kamkhat lei ah kan zoh a si ahcun kha a dang Israel mi Pathian mi hna he pehpar in si loin a dang tlawmpal te kan van chim a si ahcun Nebuchadnezzar kan zoh a si ahcun Nebuchadnezzar zong a ram a van zoh, inn cungah ai van chok, a khua le ram a van zoh tikah hi thil hi keimah nih hi ram hi city keimah nih ka sermi keimah ṭhawnnak keimah power a van ti tik ahcun Pathian nih a thlak zia, dan a tat zia, saram ah a canter i hramh a eimi saram ah ai can zia kha kan hmuhmi a si. Pride a ṭhat lo ning dan. Cu khawh cun Nebuchadnezzar chan Babylon ah zeidah van cang rih? Siangpahrang Nebuchadnezzar zeidah a cang ti si ahcun ral a van tei tikah ai van ai van phorhlaw ciammam i Jerusalem khua ah Solomon Temple ah lakmi hrai in zu cu a van dinnak tikah vampang ah Mene Mene timi ca kut in Pathian nih a van ṭialmi Your number is already count. Na ni caan cu rel a si cang. Hihi na ni caan a donghnak a si cang timi kha a si ko. Na ni caan cu a dih cang tinak kha si. Kha kei pride timi thinlung a van nei i Pathian hrai kan ti lai. Mah bak kha zu ai van thlennak a van din tikah cun Pathian nih dantatnak a pek timi kha kan hmuhmi a si. Cucaah pride timi nih hin zeitindah hmunhma a lak ti si ahcun phundang in kan chim a si ahcun pride timi hi a van loral disappear ai van tuah tikah zeitindah hmunhma a lak ti a si cun pride nih hin hierarchy timi a ser. Mah cucu zeidah si ti si ahcun keimah hi ka biapi timi, nangmah cu zeihmanh na si lo timi khuaruahnak I am that I am, I am the matter, you are the object. Minung an si zong annih cu object bantuk in ruah menmen. Tuk le thah le den dingmi lawngah ruah menmen. Equal kan si timi kha ruahnak neih loin object menmen ah ruahnak hierarchy timi ukhruainak kha a chuahter. Pride timi nih hin. Cun pride nih hin zei kan ti lai? Power kha hmunhma ningcang loin power kha hmunhma a pek ningcang loin power hmannak kha a van chuahter pride timi nih hin. Cun pride timi nih hin zeidah a chuahter ti si ahcun i phorhlawt le lungngan tuk cang tikah cun truth timi biadik biahmaan thil hmaan timi zong hi thil hmaan le thil dik ah cohlan khawh loin zomhtaihnak mi zei rel lonak menmen a si timi bantuk in khan khuaruahnak a chuahter pride nih hin. Cucaah Sodom le Gomorrah dirhmun ah khan kan van kir ṭhan a si ahcun Lot nih thil dik thil hmaan a chim. Khah mah hihi keimah nih ka kilvenmi hna tangah a ummi an si khah hnursuang hna hlah u. Ka mikhual an si a ti hna tikah thil dik thil hmaan a chim tikah cu thil dik thil hmaan a chimmi cu pride in a khatmi Gomorrah, Sodom le Gomorrah, Sodom khua hna nih zeirel lo in chimmi bia bantuk in khan an ruah. Zeirel lonak bantuk in cohlan a van si cang tikah khan cun action ah zei nih dah a zulh ti cun revenge lehrulhnak a van chuak. Kha te a innka an cumh an bauh. Kha bantuk khan pride nih hin hmunhma he a lak tawn i cucaah hihi hi biblical ning in biblical pattern kan ti lai ma biblical logic ning in hi bantuk thil a kal ning dan hi kan zoh si ahcun prosperity hlawhtlinnak nih zeidah a chuahter ti si ahcun hlawhtlinnak nih hin pride a van chuahter. Minung pakhat kan si ah hruaitu kan si ah ral kan van tei tikah i uahnak a van chuak keimah timi ruahnak a van chuak. Minung pumpak nunnak a si zongah thil ti khawh deuhmi kan van neih tikah keimah timi a van chuak. Keimah timi nih zeidah a van chuahter ti si ahcun compassionate zaangfahnak zawnruahnak timi kha a thlau, a zorter. Cu zaangfahnak timi cu kan thlau tikah zeidah a si? Hruaitu kan si ahcun power kha abuse kan tuah cang. Ningcang loin power kha hman a van si i cu ningcang loin power hmanmi nih violent a chuahter. Cu violent cu a chuah tikah Pathian nih hi Baibal ca ningin hi city panga a si ah pumpak cio nunnak dirhmun zong hi kan van zoh tikah cu violent hnu in a chuakmi cu biaceihnak timi kha a van chuak i violent hnu ah hin biaceihnak nih hin a van zulh tawn timi kha kan hmuhmi a si. Cuticun nihin kan nunnak zongah zeitindah ai van pehtlai i apply kan tuah lai? Zeitindah nihin kan nunnak modern chan zongah hi tuanbia Bible sining nih hin an kan cawnpiak ti a si ahcun power timi nih hin zaangfahnak a neih lo tik ahcun i hruainak a rawk. Cun minung zong hi object bantuk menmen in kan chawnhbiak hna, setsan hna tikah cu bantuk vialte cu pride in a rak chuakmi ningcang lo i hruainak a si i Pathian nih a duh lo zia. Pride nih a bik in a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun keimah nih a ṭha ka timi cu keimah tein bia ka chah ko lai. I decide what is right. Ahohmanh nih zei ka tuah lai timi hi nan ka chim kho lo. Ahohmanh lei kan bat leiba kan batmi hna a um lo ti bantuk sualnak a si zongah chaw le va zong in a si zongah zeihmanh kan batmi hna um lo ti bantuk kha bantuk pawl vialte kha pride in a chuakmi a course a si. Course. Cucaah cun pride timi i phorhlawtnak hi Bible ah hin serious tuk in a lakmi a si. A ruang cu is push God out. Cu pride nih cun Pathian kha be ah a chiah. Pathian kha a kaltak. Pathian kha hnu a chit. Cu ruangah Bible nih hi pride timi hi serious tuk in a laknak a si. Cucaah zei ruangah dah Pathian nih pride timi i phorhlawtnak he bia a ceih kan ti si ahcun pride timi nih cun zaangfahnak kha a thah. Pride kill compassion. A pahnihnak ah zeidah si? Pride justify violence. Pride nih khan thah dohnak, i thah nawnnak, thisen i chuahnak vialte zong kha justify thiam a coter dih, a poi lo timi ah a chuahter. Cun a palinak ah pride van neih tikah cun zeidah si ti si ahcun ah ka sual ka palh ko timi kha a thi cang, a dai cang. Ka sual ka palh ko timi nunnak ah i remhnak, i thlennak kha pride lungput nih a nunter kho ti lo. A palinak ah zeidah si ti si ahcun hi pride nih khan a phunphun in corruption ei hmur buarnak kha a van chuahter cang. Pride nih structure rule vialte a hrawh dih. Cu tikah sualnak phunphun a karh bantukin corruption eihmur bualnak buarnak zong kha ram chungah siseh, ukhruainak ah siseh, corruption a phunphun in a chuahter. Cucaah cun pride timi hi a course a si. Pathian Bible ah a maru. Pathian nih serious taktak in a lakmi a si. Cu pride nih zeitluk in dah minung nunnak a hrawh i rampi a hrawh timi kha pride nih hin a langhter i cucaah city a si a siseh minung nunnak Pathian nih a hrawh ning hna zoh tikah hin hi pride ruangah hin a si timi kha Bible a maru ah kan hmuh khawhmi a si. Hmanhsehlaw hika zawn ah hin pride timi zawn te ah David nun kha tlawmpal te van lak ṭhan ka duhmi cu David nih pride a van neih tikah ai van phorhlawt tikah amah ruangah minung thong sawm sarih renglo nunnak a liam. Pathian nih hin David a sualnak cu a ngaihthiam ko. Sihmanhsehlaw consequences cu a um timi kha kan theih a herh. Mah cucu vawleicung i hruaitu vialte hna nih theih herhmi ah Bible nih an kan cawnpiakmi a si. Vawleicung hruaitu kan si ah, follower kan si ah, zumtu kan si ah, Bible nih an kan cawnpiakmi cu kan sualnak cu ngaihthiam a si ko natein consequences cu kan tuahmi thlaici kan tuhmi cu a theipar te cu kan zun ṭhan, a kheu ṭhan timi kha mah kha cu Bible nih theihfian dingah an kan cawnpiakmi a si. Mah cucu kan theih ṭhan, kan theih hrimhrim kha a herh. Sualnak a ka ngaihthiam ruangah consequences a um lai lo ti kha a si lo. Mah cucu pride he pehpar in David nun ah Bible nih an kan cawnpiakmi pakhat a si. Cun a donghnak ah hi ka van chimmi sualnak kong he pehpar in nihin Laimi nih kan cuanh ngaimi cu US ram ah same-sex marriage kong kha kan i buaipi ngaimi thil pakhat a si ruangah zeitindah conclusion van tuah ka duh ti si ahcun a cunglei ah ka van chimmi kha sualnak timi cu zeidah a maru taktak a si. Pathian nih external sualnak hi a zoh lo. Chunglei sualnak zeitindah ai rak sem timi te kha a root cause te kha a zohmi a si. Kha a root cause te tu nih khan sualnak thlaici cu a van kheutermi a si caah kha internal root cause te kha Pathian nih a duh lomi, a dohmi, kha thil kha karh lonak hnga ding caah a kham tawnmi a si. Cucaah nihin ni caan ah US ram ah same-sex marriage te pawl kha legal in an van tuah tikah Pathian nih a duh maw duh lo ti ahcun same-sex marriage te kha cu nu le nu, pa le pa sualnak timi te kha cu Bible he ai kalhmi a si. Sihmanhsehlaw cuka zawn ah kan thleidan thiam dingmi cu cu minung hna cu hi vawlei cungah hin duh zong duh lo zong ah a rak chuakmi kha an si cang hna. Cucaah cun freedom timi kha pek an si. Church ruling and government ruling timi kha thleidan thiam a herh. Government ruling nih cun legal kha a kalpi i church ruling system nih cun holiness kha a kalpi. Mah cu kan thleidan thiam a herh i church leader nih church ruling nih government leading system kha influence va tuah khawh si lo, va tuah awk a ṭha lo. Nunning cang kha cu zeidah a ṭha timi nunning ziaza kha cu biaknak nunning ziaza kha nifatin kan nunnak ah i hruainak ah cawn ding a si natein kan theih dingmi le kan ṭhenthiam dingmi cu legal timi ti khi a si. Cucucu ṭha tein kan tuak i kan pom kan cohlan khawh lo, kan ṭhenthiam lo a si ahcun zeitluk kan chim hmanh ah kan pemh kho hlei lai lo. Cucaah cun a biapimi cu church ruling cu holiness, government ruling system cu legal, aw hi pahnih hi thil kal ning dan a si timi kha kan cohlan thiam a herh. Cucaah government nih cun legal service kha a pek. Atu bantuk in same-sex marriage kong hi Pathian mithmuh ahcun a thianghlimmi a si lo. Sihmanhsehlaw cozah i hruainak ahcun legal a si. Pathian nih Evi le Adam cu choice a pek hna, freedom a pek hna. Cu amah nih a pekmi hna bawng chungah cun peace le comfort a um. Cu Eden dum in a pin lenglei zong va chuah zong cu mah duh ning tein i thim ahcun freedom a va si ve ko. Sihmanhsehlaw cuka hmun cu darkness muihnak in a khatmi, ṭihphannak in a khatmi a si. Cu freedom pahnih te cu kan ṭhenthiam a herh i cuka zawn zong ahcun Pathian nih Evi le Adam kha freedom a rak pek hna. Ruling system ah, governmental system ah. Cozah dirhmun nihin ni dirhmun zongah US lawng a si lo. Mah hihi minung nunnak ah equal right hi a herh. an covo a si ve tiin khua a ruatmi hna nih an tuahmi a si. Cucaah legal right timi, civil service timi, civil authority timi hi a biapit tuk i cu a biapitnak cu kan pemh thiam phot kha a hau. Sualnak timi lam tu cu mah pumpak nih zeitluk in dah kar kan va hlan timi kha ai ngatmi a si. Sualnak timi cu hi same sex marriage lawng a si lo. Pathian nih dan a tatmi city le pumpak a cunglei ah tampi ka langhter cang. Sualnak timi cu kha bawng chung lawng sala a dangdang zong ah ramri a kaupi. Kha chungah zeitluk in dah sualnak kha kar na va hlan, na va pet. Pathian nih thu dir an timi ning Bible ning te chung te lawng ah a ummi, a nungmi, freedom an pekmi chungah cu chungah a nungmi na si maw? Siloah freedom an pek lomi Lily nih freedom ai thimmi lenglei Eden dum in a pin lenglei ai thimmi bantuk lei ah kar a hlangmi na si maw? Mah khakha kan thleidan thiam a herhmi a si. Cucaah cun biaknak kan timi zumhnak thlen loin rammi upadi kha dirpi khawh a si ko timi hi principle kan i fian a hau. A principle cu biaknak zumhnak thlen lo tein rammi nih a sermi upadi te kha dirpi khawh a si ko. Phundang in kan chim a si ahcun rammi covo hlawt loin biaknak kha zumhnak ngeih khawh ṭhiamṭhiam a si ko. Cucucu mature leader, mature person si khawh a herhnak. Zeidah ramri a si timi fiang cikcek tein thleidan khawh kha a biapi. Mah personal tein nun thiam, ṭhithruai thiam ka biapi. Mah bantuk cu tuan deuh zongah ka chim tawn. Cozah nih tuah herh lo, sualnak a onh a si kan ti a si ahcun vawlei serka te hrimhrim in hin Pathian nih hin Eden dum chungah hin hi sualnak hi a rak onh ding a si lo ti khan hi US government vawleicung hruaitu hna kan mawhchiat hna hlan ah Pathian kha kan mawhchiat hmasat ding a si. A ngaingai te ti ahcun zei ruang dah hi thil hi na onh? Hi thil hi hika zawn ah umnak ding ah nawl na pek? Zei ruang dah hi phung le lam hi na ser? Zei ruang dah hi thil ṭha lo timi na theih ko nain hika Eden dum chung an umnak nawl hi thil ṭha lo he na chiah? Pathian kha challenge ding kha kan si hmasat sihmanhsehlaw cucu Pathian nih amah le a rul le a law ning tein a chiahmi a si. Cucu a nawl ngeih ko ah khan cun a him. Cucaah cun Jesuh Khrih cawnpiaknak ah hin leadership a biapi tukmi cu ṭha te ruah lo ahcun zeipi ah khan kan ruat lai lo na ti khan a biapi tukmi cu Jesuh Khrih nih tangka pi a tlau kong si ah fapa tlau kong a si ah tu tlau kong a si ah cawnpiaknak ah tu pakhat te a van hmuh ṭhan te zeitluk in dah ai nuamh. Vawlei cung nunnak ah van chim duhmi cu nunnak a nei cio mi an si i bawng chungah ṭha tein a ummi nu hrin in i hrinpi cangmi mah duhnak in ai va ser chommi kha cu phundang. Nu hrin in i hrin chih cangmi ziaza le nun kha bantuk hna zong kha Pathian nih tlau lai ding kha a siang hna lo. Pakhat te a hmuh ṭhanmi kha ai lawm tuk. Cucaah cun LGBTQ chungin hin Laimi kan khuaruahnak ah thil chia direct in kan hmuh colh. Minung tling ah kan hmu hna lo. Zumtu ah kan hmu hna lo. Sihmanhsehlaw cu chungah cun zumtu ṭha tampi an um i Pathian bia cawnpiaktu pastor ṭha ṭha tampi zong an um. Cucaah a cheukhat hna nih cun tette an khaanmi cu aw hi LGBTQ ah hitin ka van zoh hna hnu tu ah hin Pathian dawtnak hi ka hngal deuh a timi tette khangmi zong tampi an um. Kan hmuh hna ning hi Kawlmi nih Mirang pawl kan van hmuh Kawl pakhat pa nih history a rak chimmi chungah van chimmi cu Kawl nih hin Mirang pawl hi zawng bantuk in kan hmuh hna. Minak pawl hi minung ruah ah kan ruat hna lo ti bantuk. Cun American ah hin sianginn kan kai le ka hawipa nih cun kannih nih nichuah lei kam ah ke chia a ṭha lo ti a phung bantuk kan i neihmi annih Mirang nih cun duh paoh in lu le taw zei hoih lo in an it. Khakha kha kan khuaruahnak menmen lawng a rak si zia, a taktak a rak si lo zia a chimmi a um. Ka van chim duhmi cu Kan khuaruahnak menmen lawng khan label kan bunhmi hna kha a si. LGBTQ chungah zumtu ṭha tampi an um. Khi chungah khin nunnak thianghlim tein a nungmi, khi chungah khin anmah le an i nunpi cia cangmi dah ti loin an thinlung put tak tein cun nunning ziaza ṭha a ngeimi tampi an rak um. Cucaah cun Pathian nih a duh bikmi cu thinlung kha a si. Thinlung in ai semmi pride timi le humbleness, obedient timi kha a hrampi the center point kha Pathian nih a duhmi le a zohmi Pathian a mit cu hika kan thinlung chung kha a si. A lenglei kha a si lo. Cucaah US nih legal tein a tuahmi hi Pathian anih a duhmi a si lo ti lawng in biaknak mit in kan zoh chung paoh cu vawlei ah kan i tlum lo tinak a si. Pathian nih Eden dum chungah vawlei ah uknak hruaining a rak tuahmi zong kha kan duh lo, kan pom lo tinak a si i nihin ni caan ah hi kan dohmi he hin zeitindah kha zong kha ai kalh timi kha zumtu nih a hram a thawk in a dongh tiang Pathian i a plan ning le a duhnak taktak kan pehtonh khawh lo tikah cu bantuk thil in biaknak in biatak tein influence tuah kan duh, biaknak in thianghlim dih seh ti khi kan duh. Sihmanhsehlaw i hruainak vawlei ah kha thil kha a si kho lo i vawlei hram a thawk tein a rak um cangmi Pathian nih chia le ṭha kha hmunkhat ah umṭi dingin a rak tuah cangmi a si i sihmanhsehlaw cucu Pathian nih keimah hi Pathian ka si zia an ka hngalhnak ding caah tiin theih khawhnak hnga ding caah cu thil cu Pathian nih okay tiin nawl a rak pek i a rak chiahmi allow a tuahmi a si. Cucu kan pom i kan cohlan khawh a si ahcun kan nunnak ah thadam tein kan nung lai. Cozah nih a tuahmi cu aw legal tein a si hi ti kan fiang fawi tein kan cohlan khawh lai. Biaknak zumhnak lei in cun aw holiness thianhlimnak cu a biapi hi zeitindah kai thianhlim lai? Amah kong ah khin buai hau lo. Zeitindah keimah pumpak le ka chungkhar le ka Khrihfabu ah zeitindah holiness tein kan nun lai timi tu kha nitin kan nunnak ah kanmah le kanmah i zoh i examine i tuah kha biapi mi a si. Ais khua an sungh tikah Joshua nih a miphun le amah telh in self examine an i tuah ṭhan, confession an i tuah ṭhan. Cu tikah Ais an va doh i Pathian nih teinak a pek ṭhan hna bantukin midang kong kha zoh a hau lo, kanmah kong kha midang kong zoh a hau lo ka ti tikah khan thil issue cu ai dang phunphun a um i hika point ah ka chim duhmi cu sualnak kan timi chungah a tampi caah kanmah ta kanmah kong hmanh hi i ven khawh lo dingin hin tampi kan hmai ah sualnak nih an kan hngah ko. Cucaah cun midang kong kha hi zawn point ah hin a ngan tuk in va ruahpiak ding a si lo. Pathian nih a hmuhmi, a zohmi cu na thinlung, ka thinlung, pride kha a si. Zei ruangah dah same sex marriage cu legal a si timi van langhter chap ahcun legal a sinak marriage civil service ah legal a sinak cu legal recognition timi um, tax halnak um, inheritance um, medical lei kong zongah siseh, insurance peknak lei zongah decision tuahnak zongah siseh, kha bantuk vialte ah khan legal si a herhnak a um. Cucaah cun civil service, civil authority chungah hin legal a simi bawng chung te ah khan khumh la law i khatte khan nunter la law kha mah kha ram nih ai hmaithlakmi a si. Kha a same sex marriage kha hmaithlak in a tuah hnawhchanmi a si lo. Zeitindah phungning tein ram chungah ṭhutdir i kha same sex marriage te lawng kha duh chung in i tuah ko hna seh timi lawng si loin ram chungah a herhbaumi vialte paoh kha zeitindah legal tein law tangah activity tuah khawh lai timi zohchunh in pawl vialte kha a kalmi kha a si. Cucaah cun hi bantuk thil hi bi tuk in Pathian nih a duh lo timi lawng ruat in a dang zeihmanh ruah chap ti lo khatakhan decision kan tuah si ahcun a palh lai. Cucaah same-sex marriage ahhin government i a principle cu equal to protect under the law timi a si. A ṭha tukmi hruainak phunglam a si. Citizen minung kha equal tein setsan cohlan kha a si. Government nih cun religious doctrine kha zei kan ti lai enforce tuah a va tuah hlei lo. Government nih government ning tein vawleicung minung hna kha a rammi hna kha zeitindah equal tein ka cohlan lai i equal tein ka ṭhithruai lai timi kha a si. Cu pinah zeidah a si rih ti si ahcun pumpak luatnak, pumpak zalonnak te kha a si. Pumpak zalonnak timi minung nunnak ah hin a biapi tuk. Cun non-discrimination pakhat le pakhat karlak ah zawmhtaihnak um lonak hnga ding caah khan anih cu LGBTQ si nu dok pa dok a si timi bantuk in zawmhtaihnak na neihmi kha dakaw cozah nih cun kha zawmhtaihnak neih lonak non-discrimination kha a tuah cu. Cu pawl vialte zong cu Pathian nih a duhmi nunning a si. A same-sex marriage kha a support mi a si lo. Non-discrimination, pumpak zalonnak, pakhat le pakhat i zawmhtaih lonak, kha pawl vialte, biaknak vialte, Khrihfa an si ah, Buddha an si ah, Muslim an si ah, zeizong vialte kha neutral tiin, equal tiin zoh fel hruainak. Cu bantuk principle in hruaimi le ukmi le law ah sermi a si. Cucaah cun kapkhat lei lawngin same-sex marriage hi Pathian nih a duh lo ti lawngin kan cuanh a si ahcun a tlam a tling lo. Government ruling zongah zeitluk in dah civil service a si i a principle zeitindah a si. Pathian leikap zong in kan zoh tikah biaknak leikap zong in kan zoh tikah zeitindah vawlei serka tein thil a sining a si timi a structure a body pi hmanthlak kha kan cuanh thiam a hau i cu pawl vialte cu Pathian nih a rak kalpi ning structure democracy timi Pathian nih vawlei hram a thawkka tein zauk phung a rak pekmi hna ukning system a si i cu uknak phung ahcun a chia a um i a ṭha a rak um cang. Pathian nih a rak onhmi thil a si. Cu onhmi thil cu Pathian nih keimah Pathian hi an ka zum tak ma zum tak lo, an thinlung tak in an ka zum tak ma zum tak lo timi theih duhnak ding caah le amah kha sertu Pathian a si taktaknak a nawlbia ngeih lo tikah Pathian nih zeitindah a power in thil a tuah tawn Zeitindah Jericho khuate pawl hna zong vampang a tlukter tawn. Pathian a sinak kha mah pawl vialte langhter duhnak ah hi thil hi a chiahmi a si. Vawlei cung ah hin daihnak lawng tein khat ko seh, minung kan duhnak ahcun daihnak lawng tein khat seh, thianhlimnak lawng tein khat seh ti kan duh. A ṭha tuk hmete. Cu lawng tein cun khat seh law sualnak zong um hlah seh, thihnak zong um hlah seh, ṭha tuk hmete. Cuticun vawleicung hi kal ko sehlaw Pathian hi mi vialte nih kan philh colh lai, kan kaltak colh lai. Israel miphun hmanh Pathian nih khuaruahhar in a hruai ko hna natein harsatnak horkuang chungin a chuah lelek ko hna natein minung kan timi cu pride an ngeih ṭhan tikah Pathian an kaltak colh ṭhan lengmang. Cucaah vawlei ah hin Pathian nih harnak a chiah, sualnak a chiah, cucu Pathian sunparnak langhnak ding caah a si. Cucaah bawng chung te tu ah nun khawh he a biapi i mah le pumpak cio tein Pathian a duhning hi zeidah a si timi hngalh le nunpi khawh i zuam le Pathian nih zeidah a huat bikmi a hram te hi a si timi theih khawh tu hi Khrihfa kan nunnak ahcun a bik in a biapimi a si ko ti kha tutan ah van hrawmh kan van duhmi hna si. Ngaitu nan dihlak cungah kai lawm.